bosen sama yang gede-gede. Hexatekno, aku pengen cari yang kecil, praktis gitu. Pengen PC tapi kecil, yang praktis, bisa dibawa kemana aja, terus bisa dipakai buat apa aja gitu. Aku males yang gede-gede. Kira-kira apa ya? Hah? Z-Box? Apaan tuh? Boleh dong Hexatekno, aku pengen please. Tolong dong, datengin tuh barang. Ya, alhamdulillah ya Allah, makasih ya Allah. Hexatekno makasih nih, aku dikasih apa nih? Zotac Z-Box, man. Mantap, yang basic seri sih. Zotac Z-Box B1322. Udah support 4K, man. Ya Allah, PC apa ya ini? Aduh, penasaran nih teman-teman sama performanya gimana. Terus fisiknya gimana nih, desainnya. Nggak pakai lama, kita lanjut ke sesi unboxingnya. Bang! Nah, kita masuk ke sesi unboxingnya Z-Box. Aku kedatangan Zotac Z-Box, man. Mini PC, desainnya kecil, nggak kayak PC-PC yang biasa kalian lihat, yang gede-gede gitu. Nggak tahu kenapa aku hari ini pengen yang kecil-kecil, apa ya? Yang gede marai loro hati. Nah, dari segi kemasan sih, Zotac Z-Box ini menampilkan fisik dari Z-Box itu sendiri ya. Ini kotak kecil gini, hitam, terus seperti biasa. Kemasan belakang menampilkan ini fitur-fitur sama tombol-tombol dari Z-Box itu sendiri sama konektornya seperti itu. Udah kayak gitu aja sih kemasannya sama detail kelengkapannya ya. Oh ya, untuk Z-Box ini ada opsi untuk pembelian itu ada opsi upgrade. Jadi untuk bawaan pertamanya sih yaitu internal hard disk drive-nya 500 GB sama memori 2 GB ya. Terus ya juga bisa upgrade, jadi kalian bisa upgrade ke SSD atau RAM-nya ditambahin kayak begitu. Nah, untuk harga pertamanya itu 2.740.000 ya, itu yang hard disk 500 GB sama RAM 2 GB-an. Jadi kalau mau upgrade SSD juga bisa, ada optionnya, tapi harganya lebih mahal tentunya. Oke, kebetulan yang kita dapat kali ini yang seri pakai SSD ya, SSD-nya tuh pakai ADATA itu. Terus yuk kita bongkar aja ya. Kita bongkar. Sekarang kita udah disambut Z-Box-nya, Zotac Z-Box seperti itu. Kita lihat, setek ngarang. Untuk adaptornya nih, tarang. Jadi ini adaptor powernya untuk menyalakan ini PC. Terus kelengkapannya itu ya. Ini buku manual sama driver-drivernya. Nih, buku manual penggunaan, terus drivernya buat kalian yang biar nggak perlu download lagi seperti itu. Itu aja sih kelengkapannya. Saya tolong dong nih. Oh gitu. Di belakangnya ini udah ada dockingnya ya, jadi kalian nggak perlu ngadeg-ngadeg EDW, berdiri sendiri, dia udah bisa berdiri. Ya, ini ntar makanya tinggal digunain di sini, dipakai ini terus, tinggal dipanjat, dipasang gini doang. Keren kan, cakep kan? Terlihat di sini dari bodinya simple ya, kotak hitam. Untuk dimensinya itu 18,8 cm, terus panjang lebarnya juga 18,8 cm ya persegi. Terus tingginya ini 4,4 cm, men. Jadi lumayan ringkas ya, kecil. Terus di bagian depan ini ada tombol power, terus LED hard disk sama prosesor ya. Jadi kalau beroperasi dia klip-klip. Terus USB 3.0 yang kecil, mini USB. Terus card reader, ada ini colokan 3,5 untuk audio dan jack mic. Terus bagian atas ada USB lagi nih. Ada ventilasi, ini ventilasi untuk pembuangan panas prosesor ya, seperti itu. Terus di bagian belakang ada ini konektor VGA, D-sub, terus SVID, LAN, DisplayPort, HDMI, kemudian USB 3 2 biji seperti itu. Kita coba bongkar ya. Nah, untuk membukanya itu tinggal ini
bagian bautnya ada 2 biji ini, dicopot, tinggal disurung, klik, dorong. Terus ini casing belakang. Nah, tarang, kita udah disambut nih dalamannya ringkes toh. Ini pendingin prosesor, berarti di bawahnya pasti ada prosesornya. Terus soket memori ada 2 biji ya. Ini DDR3 ya, seperti itu. Dia pakai memori DDR3L ya, support dual channel. Itu maksimal cuma 8 GB sih, seperti itu. Storage-nya ini dipasang di sini. Ini SSD-nya aku pakai yang ADATA ya, 256 GB, soalnya bundlingnya ini selalu ADATA. Kalau kalian beli di toko komputer pasti bundlingnya ADATA, soalnya distributornya sama keduanya ini. Nah, yuk kita pasang ya. Lah, penasaran kan sama dengan performanya si ini Zotac ZBox ini? Yuk kita langsung ke sesi pengujian ya. Bam! Nah, Zotac ZBox B1322 ini menggunakan prosesor Intel Celeron ya, N3050. Ini kode name-nya Braswell. Terus cuma dual core, dual thread seperti itu. Terus core speed-nya itu default-nya 1,6 GHz ya. Terus pas boost itu 2,1 GHz seperti itu. Terlihat di sini TDP-nya itu cukup rendah. Itu cuma sekitar 6 wattan. Terus core voltage-nya juga terlihat cukup rendah ya. Emang ini ditunjukkan untuk komputasi mobile, jadi itu yang ngirit-ngirit daya gitu tuh. Saya penasaran sih dengan performanya. Di sini saya menggunakan benchmark dulu ya, tuh benchmark Cinebench R15 dulu. Terus tak bandingin sama Intel NUC yang versi Core i5 sih. Soalnya yang dijual di Indonesia rata-rata Intel NUC, dan Intel NUC paling murah itu yang ada Core i5-nya sayangnya. Jadi sebenarnya ini nggak gitu versi. Tapi gimana lagi. Terus di sini Cinebench R15 Zotac ZBox B1322 menghasilkan skor 120. Terus Intel NUC itu mencapai 257. Untuk 3D Mark Cloud Gate itu overall skornya Zotac ZBox itu cukup kewalahan ya, cuma menghasilkan skor 2236. Kemudian untuk 3D Mark Cloud Gate-nya si Intel NUC tuh mencapai 5893. Terus untuk Graven 4.0 yang medium quality ini menghasilkan FPS 6,3 untuk ZBox-nya, sangat rendah banget. Terus yang Intel NUC itu cuma 18,1. Di sini menurut saya keduanya itu emang agak ngos-ngosan terlihat. Jadi IGP mereka emang kurang worth it untuk 3D ya. Maka dari itu saya nggak melanjutkan untuk itu benchmark ke game. Jadi emang dilihat dari skor 3D Mark-nya, FPS-nya itu nggak playable banget jalanin render 3D gitu. Jadi saya nggak lanjut ke benchmark game ya. Aku coba ke benchmark encoding aja ya. Nah, di sini handbrake saya menggunakan 0.99 itu yang 1080p ya. Itu waktu yang dibutuhkan Zotac ZBox ini mencapai 5 menit 48 detik. Terus Intel NUC Core i5 ini menghasilkan waktu yang lebih singkat, yaitu 2 menit 53 detik, hampir setengahnya men. Pada Photoshop CS6 saya menggunakan filter ya. Pada Zotac ZBox itu menghasilkan waktu mencapai 15 menit 3 detik, lama banget. Terus yang Intel NUC itu cuma 4 menit 21. Jadi kemampuan Zotac ini, Zotac ZBox B1322 ini untuk render, pokoknya yang berhubungan dengan kerjaan rendering atau editing itu kurang powerful. Kita lanjut ke PC Mark-nya. PC Mark 8 di sini Zotac ZBox B1322 itu menghasilkan skor 1593 dan Intel NUC itu 2856. Kedua skor ini cukup rendah, jadi kurang worth it untuk pekerjaan sehari-hari ya, saat rendering editing video gitu kurang. Nah, kita masuk ke sesi kesimpulan ya. Nah, Zotac ZBox ini secara performa sih untuk kegiatan sehari-hari seperti nonton film atau dengerin musik atau ngetik atau presentasi kerjaan gitu tuh masih bagus banget ya, membantu banget. Tapi kalau untuk editing, render atau ngegame itu performanya sangat-sangat kurang men. Kalian mungkin bisa ambil ZBox yang pakai prosesor lebih tinggi ya kalau
kalian pengen performa lebih seperti itu. Nah, untuk harga sih ya masih cenderung mahal ya di harga segitu. Terus cuma dapat prosesor itu Pentium Celeron ya. Itu harganya kan tadi paling murah tuh 2,7 juta ya gitu. Oke lah, sekian untuk review ZBox Dota kali ini. Terima kasih buat kalian yang udah nonton. Terus jangan lupa subscribe, komen, dan like video kita supaya kita bisa selalu berkreasi dengan video-video lainnya. Oke? Aku tak pamit sih, ojo kangen-kangen. Nah, kangen foto wajahku saiki. Oke, come on. Oke, come on. Bye-bye. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. Apa iki? Zotaku. Tolong.